amigos, como saben, ya les dije que el anterior video yo lo grabé queriendo ir a la pulpería, pero no pude. Entonces hoy yo descampo y me voy a ir a la pulpería. Amigos, ya vamos a irnos. Por ahora terminó de llover. Me alací el pelo, por cierto. Bueno, chao, mi amor, vean. Chao. Ay, no. Ahí viene Jimena. Bueno, voy a dejar tanto esfuerzo. Ya fui a comprar mi poli, ¿verdad? ¿Ey? No lo chupes. ¡Ay, Dios mío, se me cae! Uy, qué hecha que no se me cayó. Pero vean cómo está este boli. Se rompe. Está más que duro. Lo voy a dejar ahí un ratito. Ay, mami, ya llegó mamá. Mami. ¡Rachel! ¡Rey! ¡Mami, ya llegó! Mamá de mi corazón. Bueno, ahora nada más hay que esperar. Aquí mamá me habla. Por ahí. Mami. ¿Os ha pasado eso? Hay que esperar aquí. Hola. Los colas. Uy, ahí ya dejé mi boli afuera. Uy, voy a botar esta basura que hay por aquí. Ahí está. Vean, a ver. Todavía. Bueno. Uy, con esto me voy a partir un diente. Ay, amigos. No, en seriamente me va a partir esto con un diente. Ignoren las de mi perrito. Vamos a dejar esta sombrilla afuera. Ay, Dios mío. No te pegues. No. Listo. No se pegó. La vamos a dejar aquí.